Oy, bes. Gwa akong hapot. Ay, garumang tanga niyo. Dahil nga ni, seryoso nga ni, bes. May hapot ako. Oh, ano man yan hapot mo? Kamong mga babae, pag may mga kainuman kamong gwapong lalaki, anong naglalawag sa utak nindo? Ha? Nagboborat-boratan ka mo. Sabi na? Paano man dahil mga borat-boratan nindo, bes? Paano man dahil mga borat-boratan nindong tirada? Siyempre, para si poging lalaki, magrani na. Tapos pa nagrani na, bes, ano na mga gimmick-gimmick nindo? Siyempre, kakaputan ng kamot, tapos aratyan, lap-lap ya. Siya laman talaga, si bes. Arugin ka yan. Siyempre, paano dahil maka-score? Baguan ta, girl. Garo ka baguan, girl. Oh, kamong mga lalaki man, ha? O ano kami, bes? Pag kaming mga babae man ang borat na, ano man ang naglalawag sa mga isip nindo? Mayo, syempre yan. Sigurado ka, bes? Dahil syempre pag borat na mga tropaming babae sa inuman, tigo uli mina para safe sinday, baga. Ay, sus! Ay, dahil ka tubod, bes? Joke lang. Tubod ako, syempre. Aram ko man ng mga lalaki, mga good boy. Mga good boy baga mga lalaki. Syempre, bagong araw nindo mga babae, mga gimmick-gimmick, mga burat-buratan kunwari. Para ribok, bes. Ganun talaga pag pogi. Pero pag makanos ay limtian. Dawa burat na kami. Mainom pa kami. Grabe man, bes. Sabi, real talk yan. Pag makanos, pas. Mahurap talaga mga babae ay. Sinabi mo pa, bes. Araw kami kailan. Pag makanos bes? Pas. Pag pogi, burat-buratan. Siyempre, babae lang malakas. Yes, bes. Tapos pa nagrani na, bes. Ano naman mga gimmick-gimmick nindo?